Mae cymunedau am waith a mwy yn cynnig cefnogaeth i bawb yn Rhondda Cynon Taf sy'n chwilio am waith, hyfforddiant neu gyfle i wirfoddoli. Mae cymunedau am waith a mwy ar gael ar draws Rhondda Cynon Taf ac mae'r rhaglen wedi rhannu'n 4 ardal. Gogledd Cwm Rhondda, sef ardaloedd Cwm Rhondda Fawr, a chanolbarth Cwm Rhondda, gan gynnwys Trealaw. De Cwm Rhondda, sef ardaloedd Cwm Rhondda Fach, Porth, Ton yr Efail a Gilfach Goch. Cwm Cynon, sef ardaloedd Cwm Cynon, Glyn Coch ac Ynys y Bwl. Taf y Lai, sef ardaloedd Rhydfelen a'r Ddraenen Wen, Pont y Pridd, Pentre Eglwys a Llantrisant. Mae gan bob ardal ei swyddfa gymunedol a'i charfan ei hun sy'n cyflwyno'r rhaglen. Mae 3 prif agwedd ar ein gwaith. Cymorth 1 gweithgareddau rheolaidd, gweithgareddau lleol. Mae gyda ni staff medrus sy'n gallu rhoi cymorth 1 i unigolion. Enw ein rhaglen gymorth 1 yw Mentora Newid. Mae gyda ni fentoriaid sydd wedi ei hyfforddi i helpu pobl i wneud newidiadau cadarnhaol. Boed hynny ar ffurf bod yn fwy heini, manteisio ar gyfleoedd o ran gweithgareddau a hyfforddiant, ennill cymwysterau, gwirfoddoli a dod o hyd i swydd. Mae ein mentoriaid yn gweithio gyda phobl am hyd at 8 sesiwn ar adegau sy'n gyfleus i'r unigolyn. O ganlyniad i hyn, mae pobl fel arfer mewn sefyllfa well erbyn diwedd y rhaglen. Mae'r carfanau'n trefnu nifer o weithgareddau ledled Rhondda Cynon Taf. Mae'r gweithgareddau yma'n cynnwys boreau coffi, clybiau gwaith yn y gymuned, grwpiau cymorth a chyrsiau hyfforddi. Mae nifer o brosiectau'n cael eu cynnal drwy gydol y flwyddyn. Mae sesiwn dydd Gwener digidol yn cael ei chynnal ym mhob llyfrgell bob dydd Gwener rhwng 10 o'r gloch a 12:30. Mae'r sesiynau yn helpu pobl i wella sgiliau technoleg wybodaeth a chynnal cyfrif credyd cynhwysol. Oherwydd Covid, mae'r rhain yn digwydd yn rhythwyr ar hyn o bryd. Hamdden am oes. Mae gyda ni bartneriaeth gyda chanolfannau hamdden Rhondda Cynon Taf, felly os ydych chi'n cymryd rhan yn y rhaglen Mentora Newid, bydd modd i chi fanteisio ar wasanaeth hyfforddwr personol a defnyddio'r gampfa. Cymorth iechyd meddwl. Rydyn ni'n cefnogi camau'r cymoedd sy'n darparu rhaglen barhaus o hyfforddiant rheoli straen ac ymwybyddiaeth o falga ledled Rhondda Cynon Taf. Caiff cyrsiau addysg i oedolion eu cynnal drwy gydol y flwyddyn. Mae rhywbeth at ddant pawb, o addysg hanfodol ym maes mathemateg a Saesneg i hyfforddiant a chrededig sy'n gysylltiedig â chyflogwyr, lle mae sicrwydd y cewch chi gyfweliad ar ddiwedd y cwrs. Mae cymorth yn y gwaith yn helpu pobl sydd eisoes yn gyflogedig i gael gafal ar gyngor i wella eu sgiliau neu barhau a'u gwaith. Dydy cymorth yn y gwaith, cymunedau am waith a mwy, ddim yn gynllun ariannu ar gyfer ailhyfforddi'n llwyr, ond gallai'n gwasanaeth darparu hyfforddiant 1 a chynnig arweiniad i'ch helpu i gyflawni eich potensial a bod mewn sefyllfa well i ddatblygu eich gyrfa. Enghraifft, os nad oes modd i chi gael hyfforddiant heb gymorth ychwanegol, os nad yw'ch sgiliau'n cyd-fynd â gofynion eich swydd bresennol neu'r diwydiant, os ydych chi'n gweithio mewn diwydiant sy'n dirywio neu sector galwedigaethol, gweithgareddau dysgu ychwanegol i helpu i ddatblygu eich gyrfa. Bydd modd cyrchu llawer o'r rhain o'ch cartref. Mae ein clybiau gwaith yn y gymuned ar gael i bawb, ble bynnag rydych chi'n byw. Mae'r clybiau yn darparu cymorth am ddim i unrhyw un sy'n chwilio am waith. Chwilio am swyddi, paratoi neu ddiweddaru eich CV. Llenwi ffurflenni cais, cofrestru gyda safleoedd swyddi, cyngor o ran hyfforddiant, technegau cyfweliad, unrhyw anghenion eraill o ran cyflogadwyedd, gofynion chwilio am swydd, a chynnal eich cyfrif credyd cynhwysol. Dyma'r darparwyr yn eich cymunedau. Partneriaeth Fern, Cymdeithas Cymuned Gilfach Goch, Cwmni Glyn Coch Community Regeneration Limited, YMCA Hirwaun, Cwmni Your Future Training. Mae llwybrau at gyflogaeth yn gweithio gyda chyflogwyr i nodi bylchau mewn sgiliau a swyddi gwag. Mae'r wybodaeth yma'n cael ei defnyddio i lunio cwrs llwybrau at gyflogaeth sy'n cynnwys hyfforddiant sy'n benodol i'r sector.
Mae rheini sy'n cwblhau'r cwrs llwybrau at gyflogaeth yn sicr o gael cyfweliad gan y cyflogwr. Trwy lwybrau at gyflogaeth, mae sawl un wedi dod o hyd i waith mewn sectorau amrywiol. Peirianneg sifil, gweithredu peirianwaith ac adeiladu, rheilffyrdd, lletygarwch ac arlwyo, gofal, warysau a gweithgynhyrchu, telewerthu a gwasanaethau gwsmeriaid, hamdden. Rydyn ni hefyd yn cynnig hyfforddiant ad hoc ym mhob maes arall yn ôl yr angen.